activado ya el hijo de Monpe con este motor 1FZ, ¿ves? Presenta un misfire pero bastante pronunciado, ¿ves? Por lo tanto sirve, ¿no? Hace el cambio. Bueno, el problema que podemos tener, Antonio, es el bote de agua que tenemos allá, ¿ves? Duro. Entonces, tenemos un, ¿cómo se llama? Todavía estaba botando humo blanco, pero es que lo acabamos de prender, pero también tenemos que calentarlo para ver qué tal. No vaya a ser que ya sea agua ya que le esté pasando los cilindros, ¿ves? El cliente dice que por ahí se le quedó sin agua. Lo más seguro es que este 1FZ haya calentado. Activado el hijo de modo, pues.